Learning Dutch. Lesson topic, bathroom basics. Het toilet. A toilet. De toiletbril. A toilet seat. Het toiletpapier. Toilet paper. De toiletrolhouder. A toilet paper holder. De wastafel. A sink. De kraan. A faucet. De douche. A shower. De douchekop. A shower head. Het bad. A bathtub. Het bidet. A bidet. De badkamerspiegel. A bathroom mirror. Het badkamerkastje. A bathroom cabinet. De badkamerplank. A bathroom shelf. Het handdoekenrek. A towel rack. De handdoekhaak. A towel hook. Het douchegordijn. A shower curtain. De badmat. A bath mat. De handdoek. A towel. De badhanddoek. A bath towel. De handdoek voor handen. A hand towel. Het washandje. A washcloth. De badjas. A bathrobe. De zeep. Soap. De handzeep. Hand soap. De zeepdispenser. A soap dispenser. Het zeebakje. A soap dish. De tandenborstel. A toothbrush. De tandpasta. Toothpaste. De tandenborstelhouder. A toothbrush holder. De tandenborstelbeker. A toothbrush cup. De shampoo. Shampoo. De conditioner. Conditioner. De doucheegel. Body wash.
De badspons. A bath sponge. De föhn. A hairdryer. De zeepdispenser. De conditioner. Het washandje. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.